packing barang ya. Rendang. Bawa ke sini lagi. Kami pula. Ini ya, buat Safira. Saya lagi di sini ya teman-teman, ngirim barang Isah Rabel channel ya. Saya nggak tahu isinya apa, besok tunggu unboxingnya di video nih di YouTube Isah Rabel channel ya teman-teman ya. Saya ada di sini ngirim barang ya, belum sarapan, udah jam setengah 11. Demi ayang eh. Demi. Wong wis kadung ngiler soalnya ya. Ini di sini banyak orang, jadi bahasa itu kadang ngomongnya itu malu ya.你要冰冷冻还冰冷藏？冷冻。冷冻的。这个是寄过去的。对对对。983688。里面是吃的，吃的东西的，吃的，对。我想奇怪，这怎么看起来这么惨？你要什么？香烟，香烟怎么约？一个一号，一个九号，一个一号，一个冒号。